Loeto la go ya Kimberley le tsweletse go supa nako ya botlhokwa mo Royal Bafokeng Nation. Kwa bokhutlhong jwa dingwaga tsa 1800, banna ba Bafokeng ba ne ba tsamaya dikilometara di le 100 ka dinao go ya meepong ya ditaemane ya Kimberley go batla tiro. E ne e se badiri fela, e ne le ba bonela pele ba apere diaparo tsa tiro, ba ne ba ikentsha ditlhabelo, ba ipeta dipelo go aga motheo o morafe wa rona o agilweng mo go one gompieno. Ka fa tlase ga boeteledipele jwa Kgosi Mokgatle, dipoelo go tswa kwa meepong ya Kimberley di ne tsa fetoga tuelo ya kgololosego. Lefatshe la rona le ne la rekwa ka dipoelo tseo, mme morafe wa rona wa natlafala. Kimberley e santse e le sesupo sa boineelo, bopelokgale le maikaelelo. Loeto la ntlha go ya Kimberley le ne la diragala ka Sedimonthole ka 1984. Le ne le eteletse pele ke Mmemogolo Semane Bonolo Molotlege le Bafokeng Women's Club. Ba ne ba baya dikgare go gopola mephato ya Bafokeng. Tiro eno ya segopotso e ne ya amogelwa ke Kgosi le bone, mme ya nna tshimologo ya ngwao e boitshepo. Ka di 19 Lwetse 2009, Mmemogolo Semane Bonolo Molotlege o ne a ribolola lentswe la segopotso kwa Big Hole Museum. Maitlhomo e le go tshegetsa boswa jwa boraro na mogolo ka tlotlo. Morago ga dingwaga dingwe le dingwe di le 3 ka kgwedi ya Phatwe, kgwedi e re saenileng sesupo sa rona sa ntlha sa theko ya lefatshe ka 1869, re boela kwa Kimberley, re le setšhaba, re le lelapa, go gata mo dikgatong tsa ba ba kileng ba re etelela pele. Loeto leno ke la morafe otlhe wa rona, go tswa mo lelapeng lengwe le lengwe go fitlha mo pelong nngwe le nngwe. A re gateng mo dikgatong tse di agileng bokamoso jwa rona. Bašwa ba rona, seno ke boswa jwa lona. Tsayang loeto le rona. Ithuteng gore go raya eng go nna mo Fokeng. Mme lo ikgantshe ka seno go ya go ile.